Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatang anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabatan! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Ginkabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tugtog saya kamatayon. Kagawan nila ko sa talang. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batunon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton palatuntunan. This is My Life. Produksyon sang Aksyon Radio. I will be here. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang.
can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. Ato na si Yolanda. Che, abi siguro niya ko na namian gid ako sang interior niya. Yak! Pang-udang ang mga design. Madamo man sang kwartang lakon ko nga pakaisa, pero wa class. Pero pierde niya ako sa kwarta. Kadako na sang iya candy factory. Kag may 5 na siya ka branches. Samtang ako, ang balay na lang namon nga ginaistaran ang nabilin nga propiedad nga ginbilin sa mga ginikanan ko ang ginaistaran namon. Nagapamigado na kami subong ni Andy. Puno na kami sang utang. Kalayo na gid sang antad ni Yolanda sa amon pagpagabuhi. Kalayo gid. Kas, abi mo, Kwan. May lain ako nga tuyo sa imo. Ano inagas? Kwan, Kas, ano, abi kay napigaduhan kami ni Andy, Lubong kami sa utang sang mapatay si Daddy. Kakangamon sa lakyan. Butongo na ina sang ginprindahan namon nga kung hindi kami makabayad. Ano? Ay nga naman. Kwan kasi, si Andy nga bana ko, may masakit siya. Ha? Ay nga, Kas. Anong masakit ni Andy? Kwan kas, may bato sa kidney. Ano? Yes, kas. Kakada ko na sa nagasto ko sa medication. Wala na gid ako sang isang giyoon, Kas. Amo bala? So, kinanan mong kwarta? Dani, Kas. Kuan, nakuya mo ko tani ako magmulis niya sa imo galing. Wala na gid ako sa madalaganan Ivy. Kas, medyo dako-dako kung tani hulamon ko sa imo. Kuan abi ang balay kag duta namon. Kuan, iputika ko na lang sa imo. Ha? Hokas. Iprinda ko na kung tani sa bangko, pero kung makahula man lang ako sang kwarta nga kinahanglan ko sa imo ko na lang iprinda ang balay naman kag duta. Sakaan ko lang, Kas. Mabudlay nga mauntatan ang medication ni Andy. Kag hindi ako gusto nga mabalos ang temprano pa, Kas. Sige. Iprenta mo sa akon ang duta kag balay. Bilang ko lamon mo. Tuod ka, Kas? Paulamon mo ako? Oo, paulamon ko ikaw. Basta, iprenta mo sa ako ng inyong balay kag duta. Uhaon ko titulos ang balay kag duta. Bilang kinahanglan mo.
sa ako ng chiki. Milyon ang ginpahulam ni Yolanda sa akon. Wow! Damog siya kwarta. Pero ang titulo sa ngamon balay kagduta. Ato na sa iya. Sigurista kid. Pero okay lang. Maminsayan ako sang maayos ang inegosyo namon agud nga makabayad ako sang utang ko kay Yolanda. Kag isa pa, kampante man ako. Gakunida ko makabayad sa iya. Hindi niya pag-imbargo na namon balay kagduta. May kwarta na ako. Madatong naman ako. Wow! Hindi. Pila na kadlaw. Pero may lang nagalay ng pamatsyag ko. Kunaga. Ang buot silyon sininga. Nagabusong na ako. Pahibalon ko si Miss Yolanda nga. Nagabusong na ako. Ano naman. Dumasukan naman ako. Maayo, Aida. Good. Miss Yolanda, mapacheck up ako agad din sigurado, gid. Sige. Opdan ko ikaw sa pagpa-check up mo. Ha? Oo, Aida. Opdan ko ikaw sa pagpa-check up. Agud sa sina, masiguro kong kahimtangan mo. Kag ang ginabusong mo, isend sa ako ng address nga ginaisahan mo. Sugaton ko ikaw dira. Mayo kay nagabusong na gali, Miss Yolanda. Excited na gani ako, Tony. Daw sobra ka pa nga ikaw ang Iloy, ha? Mas excited ka pa sang sa Iloy. Hosto, Antonio. Mahulat pa ako sang 9 kabulan. Kag makita ko ng akon anak. Miss Yolanda? Ay, ara ng pangga, oh. Sa address ang kinsend niya sa akon. Masulod kita dira. Oo, Miss Yolanda. Doktor Pinoy. Health Watch. Anemia. Ano bala ang anemia? Ang anemia...
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Positive na nagabusong ka na, Aida. May isa na kabulan, Miss Yolanda. Oh, so, 8 months na lang ulaton ko. Oo, Miss. Sa masunod ng bulan, ang schedule mo sa OB, tawagan ko ikaw. Upod maghihapon ako sa pagpa-check up. Kung inang gusto mo, Miss Yolanda. Aida, halungi kitang ginabusong mo, Hindi ako gusto nga maapektuhan ng bata, No stress, ha? Kag dapat healthy ka. Gani baklon ko ang tanan mo nga kinanglanon. Gatas kag pagkaon mo. Miss Yolanda. Oo. Aton nyo, mahapit kita sa grocery store. Oh, Miss Yolanda. Awa, nubugaan mo sa pinamakal mo ba? Si Miss Yolanda na ang namakal, Ay, tuod ka lang ga? Oo, gani. Siya ang namakal sinatanan. Uy, linibong bilisin eh. Kailangan mo sa prutas ba? Amon ako nung kanon ko permi. Agod nga healthy ang bata sa tiyan ko. Kaginbaklaan ba ako sa mga duster, oh. Daw pensyonan, dagalit na sinilangga. Ano pa? Pero hasta lang sa 8 ka bulan. Pagkabata ko, wala na siya sang obligasyon sa akon. Gani ikaw, ha? Amat-amat ka na pangita sang obra, ha? Oo na, gaho na. May itsura man gali ang babae, no? Oo, Tonyo. May tsura si Aida. Kang yabana, gwapo man. Mataas nga tao kag maputi. At ti kung magbata ng bahay ngayon na, kung bahay ang ila bata, gwapa. Kung lalaki, ti gwapo eh. Miss Yolanda, kung makabata na si Aida, nanukuhaon mo daw ng lapsag. Oo, Tonyo. Hindi iya makitang lapsag. Akong makuha sa iya. Kag sa birth certificate sang bata, ako ang iloy, Tonyo. Miss Yolanda, Kag may plano na ako. Dalon ko ang bata sa Manila. Dito ko sa padakuon sa Manila. Heidi, ano ka da man? Hulat! Pwisit! Kalahin sa pamatsyag ko. Hoy, naano ka? Ano, nagasuka ka na? Heidi! Wala na itikatlaw. Posi ko na. Kung nagabusong ako. Heidi? Abli ko bala? Heidi? Hulat bala! Bullshit nga! Hulat na bala! Anong sili mo? Nagabusog ka? Oo. Sobra na isa kabulan nga wala makabutang pamulanon ko eh. yes! Salamat. Makita ko ng liwat ko. Andi? Masubra man si sa anyos kag nabuktan ka ba? Yes!
Daddy na ako. Dali lang. Dumasukan na ba? Yak! Kinsukaan mo ko? Hindi. Kalahin sa pamatyag ko. Papa na yung likod ko. Sige. Dali. Ano ang siling mo? Si Aida nagabusong naman? Oo, Nay. Nagkitay kami. Bukod ako na sa tiyan niya. Lapit na lang guro ito magbatay. Uy, tuod ka, Dudoy. Oo, gani. Wala hindi siya kapamasyar sa imo, ako. Ay, huwag hindi makabisita ang galatdan niya, ah? Dumayong gay nila nga mag-asawa. Ha? Nga aman. Mayong lawas ni Aiday. Nagtambok siya, Nay. Basta daw maayong itsura niya subong, nagwapa pagid. Basi kung pareho balas ang unaw? Nay? Basi wala kung ang ginabusong niya, may tag-iya naman, ha? Ano? Oo, Dodoy. Ika-4 na yung ginabusong niya subong. Kag ang 3 to nga ginabusong niya sang una. Ginbaligya sa manghod mo. Nay? Baw ining babae nga ining nga si Aida. Pakabatas man siyang ibaligya ang kabataan niya. Nugalat na nga klase sa babae. Tuwala lang sa iyang ibaligya ang kabataan niya. Sobra pa sa sapat ang batasan sa utod mo. Nay? Manpila ka adlaw. Karmahon din sa ginahimo niya. Iya dugo kag unod. Ibalig niya iya. Agud lang nga makakwarta siya. Gabaan gid sa ginahimo niya, pro. Bisan ilabo sa bato. Karmahon gid siya.
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa nga matahom kag makatalando kasing nga pala tuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radyo. My life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Aksyon Radio!